rāzangda aja shitkasang saikorali ringkharing kathorwui ringkaphā, khayuiyawui sham nathumli mida. Arui ngathor ithumna machukrumkhangai Varivarāwui tuipam mathālāk eina pāshokmihaira, leishishihaira, rāngasotmira. Aya zimiksho, gari accident li shokmi kazang. Marānganinglapai da phaningsai, kha Varivarāna lumashanmida, bed li machipetmihai. Akhamang ngahālaga ashee tarākha shimānlaga, khaksui masuirarla, kala khaksui mangsam sāhai. Varivarāna ina nali shichinthura kho. Nawui mirin ina sālai khavai fiye. Nawui mirin hi na khatan sākhamina. Ina khamine. Iwui kahāng nganālu, iwui kahāng sālu da Varivarāna ringkhangasakne. Ithum katongana Varivarāli mirin hiwui vang ningshilāmida ringlaga tammi tharan, ithumna Varivarāwui otram khamathāli mathāthup eina otram khamathā chingkhavai sālākse. Arui ngathor hi Matthew akhum shini, rizā akha eina thuilaga phangā chi pāshokmihaira. Hili mi kateili bichar kasāwui pongli kapihaidalei. Hi Jishuna tamkachitheiya tui. Arui ngathorla ithum bichar kasāngarokasei kaji tuipong hili machukrumkhavai sāra. Bible na ithumli hāngda khalei, bichar masālu, chithākha nathumlila bichar masāmara ji. Okathuili mili bichar sāda ringda khalei hi Prohowui ningkachāng, Prohowui ningkachāng maningthuda, mangacheikhuiakha, mamashungkhuiakha, ning mamateikhuiakha, iwui makaphāwui vang eina kachikathā akhana, iwui zakkashi vang eina kachikathā akhana ili bichar sāpamlakha, iwui kashung chila nathumra kho. Iva decision. Kala Bible hi pālaga, ina mathān kayākha sāda leisālala, ili bichar sāpamda khalei mi chi, akhalattawui khamashung, akhalattawui khamathā maphaningkhuila, mashunga mi thāda, mili chek, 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 kali zatli, kali nganingli khi sāhaora, makhaoda lei, matharmana matuili kapamki kaji pāna. Kachichālattawui khayon chi phaningkhuilaga, kachichāwui mirin chi ngateoyanglaga, kachichālattawui lungli mashungkhuipai laga, mashungkhui, tharkhuipai laga, tharkhui pa chi. Varivarāwui sāngasakngai. Chipa chi thangkhamei Proho Varivarāna kathāda shākhui. Hili Jishuna bichar masālu, chithākha nathumlila bichar masāmara da hāngda khalei hi khiwuivang hānghaowa jiakha, khiwuivang ithum mili bichar masāshi do? Khiwuivang masāphungra hāngda khalei. Rimeikapta, nana mi akhali, nachina akhali, awui khayon, awui makaphā, awui zakkashi mashungkhavai, tammikhavai machukda khalei lungli, nachinali nana mamachukluilakha, nachinali nana mamashungluilakha, nachinali nana makaphā tui, na khamor eina bichar kasā chi masāluilakha, rimeikapta nawui wuklung kapeoya. Na khalatta examine sāi, ana kasā thāda na masāi. Awui thāda na maringmi. Mipā chili nana kayākha mashungnai, mipā chili nana kayākha phāngla kaji hi na khalatta nawui wuklung kapeozanglaga, nawui makaphā makhayā chi nawui wuklung meikhuishok, nawui khamakhao chi sāmathākhuilu da hānga. Vareshibing Bible mapāngaithura. Vareshibing Varivarāwui tui manganāngaithura. Vareshibing ithumli Chipeena ithumwui wuklungli panglāk eina ot sāda khalei wuklungli, Varivarāwui tui chi katatshokmi khavai, katatmi khavai, khuishokmihailaga, Varivarāwui kathar china miwuili maleisakla, sāmakhaomilaga sāshimānmi khavai ot sāda lei. Ithumwui lungli khenkharek, pangkharek, pangshap maleilala pangshap shokra da sāda khalei, maphāmana kajila khuilaga, makaphā chila sāchingphara da leida khalei Vareshina makaphā Chipee chiwui khalalingli manvahai. Morei khorchok chili tāzangda khalei, kala chiwui eina mashokkharar kachungkha leida leiya. Varivarāwui tui pāliva, okathui mikumowui tui, okathuili shokda khalei kashok kazang pā nganāngaimi thuihaira. Vareshi laa nganāngai ithumwui pāliva, mavareshi laa, rockstar bing, K-pop bing laa nganāngai, love song pā nganāngai thuihaira. Khakhalat makhangavā laa kachungkha, chikathā laa chi makaphā apong eina ithumli influence sākhavai music kachungkha, chikathā music pā chili ningsangmi thuikahai atam thot masāda lei. Bible wui eina tāthuihaida, Bible tamkachithei makhuisangngaithura. Theitheilala, shāshālala makhuisangngai. Kala otsak eina masākhangai, sāngailala makaphā chi mihaoda masāshokrarthu kaji kachungkha leida lei. Aja okathuili chikathā group akha leida khalei chila, iya morei maphungmanei da khapunchuk kamida lei ko. Katonga hi iwui ngachaili i phāmeithuiya, i themmeithuiya, i sātheimeithuiya, i mashungmeithuiya, i katharlāka da machuklaga, phaninglaga, kachichāwui makaphā, kachichāwui khalattawui khavā, khangazan, khayon, khalei pā chiva matheila, mili bichar sāzatlaga okthuida khalei mi kachungkha lei ko. Bible li judge kaji hi, judgment, bichar sāmi sho, bichar kaji hi khi mi khangkhala jiakha, ngatei khangasak jida lei. Kachungkha leida khalei chiwui eina nali hithāda khangkhuilaga pick out sākashok da khalei lei. Aja ithumna ringda khalei mirin hi, okthuida khalei hiwui lungli, Varivarana bichar sākhangatha mishoka, kaphā, zatkashi, amashung, makhamashung, kachar, kazik, khaishokra, separate sāsa. Okathui shong eina hānglu jiakha, ithum bichar sāngarok china ithumli kaingasaka, ithumli separate sāngasaka, mangarumngasaka. Chieina Varivarawui bichar chila khikhala jiakha, mikumo ithumli Varivarana judgment sāki kaji. Bichar pam chili nganinglaga ithumli, nana ina sākahai katonga chiwui vang account kharli kaji. Prohona mangāli ina sākahai chi khuisangkapaiya otsak ngasāda lei. Nana matuishok kahaibing chi Varivarana ningyāng kaunga tui ngasāda lei. Okathui hili nana ina sākahai katonga chi Proholi ringphāngasakda lei. Maningakha ithum okathui hili akahur chi ithumli singmihaoda, okathui hili akahur thāda kapai zatda lei ngasāda lei chang. Khamashung mashung khangarong, kaphā kashi, mashun bichar sāki kajipa chi na maningmana, i maningmana. Kha khamashung khangarongwui, mashunwui bichar sāki kajipa chiva Jishu Khrista mang ko. Mikumo ithumna khi sāda Jishu Khristana sāki kaji chi nana ina sāke. Da nawui masāran, iwui masāran chi, Jishuwui napam chi na paike da sāpamda khalei do. Bichar chi Jishuna sāra, nana masāmara. Thāshila ithumva, na Jishu thāda, Jishuna ili ngaruilu, iwui thāda sālu, ili shurlu da hāngda khaleipa masāmana. Kha Jishupali ithumna reida zatra kaji thāda, Jishupali na ili matharkhamei thāda, pangshap shokkhamei thāda, Jishu Khristana sāki kaji chi na ina sāra da pailāksa. Bichar kasā chiva Varewui, Khristawui. Okathui hili ringda khalei ithum bei. Nana yanglaga, ina yanglaga, as mipā chi maphāmana chang, mipā chi as kachi leisālapai. Chingri haikhavai masākhangai, atam kachida khon kazā khamarā shokkhavai apong chili zatsāshon kaji. Miwui zeimarili makazang, achei arei makathei. Makaphā makhayā, otsak mangli zatda khalei. Kaphā sākhangaibing chilila kaphā masāngasakla hapda khalei. Khisāda okathuili maringthu. Leisera. Kha chi, mikumo akha sāda nana ina bichar sāla. Bichar kasā chi Jishuna sāi. Na inawui ot mangāva seihā sāmi. Na inawui ot mangāva leishilu. Na inawui ot mangāva ali mashungmikhavai Varewui pao mathā chi hāshokmipai sāsa. Horchāmri kahai kahor mirin chi ringchitheisa. Chieina nawui eina mipā chila maphā chi theikhuilu. Makaphā chili shurra machila. Makaphāva china maphāmana jiakha, na ini ithum chakshimei sāra machila. Makaphā chili mashikhuikhavai, makaphā chili mazangkhavai. Hey, shitkasangli nganingtitda khaleibing, i shitkasangli nganingtitda lei jiakha, na maphungluikhavai ningasharlu kaji hi ithum sāranglāko. Kha okathui hili, ithumwui alunglila kaphā kashi mashun bichar sāki kaji chi Jishu Khrista mangna kaji hi makathei kazangda, Bible hili mashitkasangda, maningakha Bible li kapikahai chi malaikahaila, khiwuivang kachang kaji hi machuksa. Ithum akha eina akha bichar sāngarokda khalei. Awui chi maphāmana, awui chi mamashungmana. Thālala awui eina kashokna. Ana chithāda khayon vang einana. Ashee maphok khamasāmana, mamashitmana. Awui chi phāya. Awui maphāmana kaji chang. Chithāda sākha phāmeira, chithāda masākha maphāmeira da hāngngarokda khalei. Machuksa. Phārekda khalei, ya kazangda leisāra. Mayangkhangai, khamakhao nganamkashi pam chili pamshokda khalei. Pāngli singtitlaga machihotāngailākla leida khalei, ya kazangda leisāra. Hi machuk kazakzakna kha, nawui iwui wuklung kapeo yangna kha, phākhare kapā china ini mang sāda lei. Matharlaga katharlaga phaningda khalei china ini mang sāda lei. Mili bichar sāpamda khalei, mili matuipamda khalei, mi akhali, mi akhawui makaphā zatda shikathei tharan mashā zatda khalei, khepamda khalei, khamashung thāda sāzatda khalei, kayākha ithum zangsāra. Na ina chi sāda leikha, Nana sāda khalei, ina sāda khalei chi mashunglākla? Nana sāda khalei chi ngahilākla? Na ina bichar sāda khalei mipā chili, nana ina phāmeilāk kachangla? Mashunglākla? Shitkasangna tarmeilākla? Nawui iwui khalattawui khavā, khangazan, khayon, khalam, makhamashung khaleiva matheila, maphaningkhuila, Varivara thāda ringkhangai, Varivara thāda ringkhavai, phālaga ringda khaleibing, phākha ringkabing mamasāsa jo. Aja okathuili zakshi ngasakda khalei, rotnā ngasakda khalei hi khina maraodo jiakha, bichar sāngaroklada. Akha eina akha bichar sāngaroklaga pamwui vang, hiwui vang eina ithum hi rotnāda. Hiwui vang eina ithum hi kaphāna sāshokra jida. Iwui wuklung kapeo zang yanglaga machang iwuilila katongkhangai wuklung maleimada chang. Machang iwuilila khangamar kakharam leida leida chang. Iwui mang iwui machukda leida chang. Iya morei kaphunga teina chang. Ai, ala morei kaphunga se. Ila khion sāise, ala khion sāise. Nawui khion china khalatta pheoshapla? Na khalatta khalatta mashungpaimada. Jishu Khristawui ashee maningla ithumli tharmivai apong maleimada. Ithumwui lungli, i mikumo akha sāda rāokathuina. Mirin hi phunkhamang lāka, kashikhamang vang lāka, da phaptāsāmi chiya, makaphāla masāngai changmara. Khiwui vang khala jiakha, nali iwui kronali rāya atam mirin hi zatlāka. Ngareonao pai maning, ngashan sāpai maning. Morei pam chili ngareo pamlaga, chili mashokda thāda pamshonpai maningmana. Mirin atam rānmida khalei hiya, ithumli kaphā sākhavai, khamashung hi matuikhavai, leikashi manglāwui kapanga athā chi yaokhavai, ithumli kachipamna. Aja ithum mapheomi theikhangarok hi khiwui vang do jiakha, nawui iwui ego chi, na khalattava khamashungna da phaninglaga, mipā chiva khanguiya, morei kaphunga da phaninghai vang eina, aja ithum khokkha masāmana. Khokkha yāng masāda, bichar masāmana leisā jiakha, kachichā khalattawui zakkashi chi, kachichā khalattawui makaphā leida khalei chi phāshoksa, laga hāngphaloksa. Hāngphaloksa. Nanala hāngphalo, inala hāngphalo. Nanala pheomilo, inala pheomilo. Kha ithumwui lungli bichar sāphalokda okthuihaoda, ai, ila akha lāka da khamachukwui vang eina malung vātngaihao. Malung vātphok kahai eina kaphā mashungda zakshi shokhao. Bible na kahāngva, malung mathuisālu jikho. Malung mavātzālu jikho. Khiwui vang khala jiakha malung vākazāla mibing hiva theishingkakhui makhaleibingna jida. Kha theishingkakhuibing chiva malung vāphāmana, malung mathuikhāmana. Kha lukshina machuklaga sāi. Kha lukshina machuklaga matuina. Jishuna sākhangathabingwui ngachaili, nathumwui ngachaili mi akhana ili yangsai kho da hāngda. Chieina kachi khipāna to, na Jishuna ngali pamlaga athum, inala, ila, ila da hāngda. Athumna athum ai, khipāna yangsāki jila, ana yangsāki jila, ana yangsāki jila, athumna bichar sāki. Sākhangathabingwui ngachaili da. Chuikhamei pa chi ina sākhangatha ngapaida. Phakhamei pa chi ina sākhangatha ngapai chi ngapai. Chiwui vang eina Jishu Khristana athumlila, hey, nathum akha eina akha bichar sāngarokpai. Nathum akha eina akha ngaphatngarokpai. Mi akhawui makaphā, makhamashung theilala, chieina bichar sāngarok. Mipā chieina bichar sāngarok. Nana masāmana. Kha nava nawui khayon phaninga. Nava nawui wuklung yangzanga. Nava nawui mirin mashungkhuilaga, nava iwui Jishu. Bichar masālu, nalila bichar masāmara da tamchitheida khaleiva, mili bichar masālu da. Miwui khavāt, khangazan, makakashung, acham aram otsak chi, nana ina mahāngmiranglaga, mavaoshokranglaga, maphongmiranglaga, rimeikapta khi sāra khala jiakha, na khalattawui wuklung yangmilu. Hina Jishuna tamchitheida lei. Na khalattawui wuklung yangmilu. Nawui mirin mangā malāk eina na zatda lei. Ot mangā khuilāk eina zatda lei iwui lungli. Nana zatkahai shongfa chi kathālila, na ngareiunglaga, nawui mirin chi ngashamungmilu kachi. I khamashungna da phaninglaga, kakapik kakhayangwui mirin, kazika, yaohaowui sāri khangavaibing mangasā. Chikathā mibing chili ningshang. Paulna Philippili leida khaleibingli kahāng, Philippinao 3wui 2li hina kapidei. Makaphā ot kasā, makaphā ot kasā, awui rimshok phalungra da kasā, fa kathābing chili ningshang. Fa kaji tuiyār hi khamathā tuiyār maningmana. Mi akhali na fa da hāngda leiya, nana kashi pingda lei, kashong pingda lei. Kha Bible li pākha, fa kaji tuiyār hi kapihaida lei. Kachikathā mibing chili fa jido, makaphā kasābing. Awui rimshokla da, awui rimshokla kala, wuklung mamisangla, ain tongna theida theiserlaga, Jishu mashurla zatda khaleibing chili kahānglo. Achi, ithumna Varewui miktāli, Khristawui miktāli, ain mayonserlaga, theiserlaga, kaphā masālu, makaphā ot sāchungda leikha, Prohowui mangāli, nali hila fa kathā mirin chi masāda sāda. Chieina chikathābing chili ningshanglu da hāngda khalei hi phaninglaga, ya, Varena mangāli chang, i hila fa kathā mi akhawui mirin chi ringda leisākha, ya, maishināda sei, wukhanangngaisei, i chikathā mirin chi maringngaisei ko. Kha ina makaphā makhayā chi shurshongda leikha, zatshongda leikha, Prohowui miktāli ina fa kathā mi sāna. Chiwuivang eina hok mathāsei. Ravai mathā kharik mihailaga hokva khamakhao pamli vang khuihaowa. Fa mathāzangsei. Fava ana zālaga shailaga, malo shokhailaga, malo tākahai, malo shokhai chi ungzāmidei. Mikhamo ithumna chikathā mirin chi ringphāmei. Chithāda okthuilu, machimkhao. Leikashibing, kaphā sāngaisei. Kha kaphā sākhavai khamachuk khami malei. Mi matamlāk. Khipāna kashi sāngai. Khamashung kachina i khuingaisei. Kha na iva khamashung mirin chi maringra. Khayon chi malungli, khayon chi sāshok. Ngacheikhui kahai mirin chi maringra da. Bible li Jishuna hāngda lei, bichar masālu. Ithum bichar sālu kaoshonda lei. Varewui kaping chi ithum lungli leipaila, thuklāk eina machuksangai ko. Second Peter wui 3wui 17li yanglu tharan, kha ivānaongarā, nathumna hi rida theihaira. Hi nathumna rida theihaira ko. Ningkashaplu, nathumli ain makhavai mibingna thanmihaipaishina, kala nathumwui ningsā khangazip shimān ngasakhaipaishina. Ashi ithumli, nali ili thānda lei chi, ain makhavā mi china thānda leila. Varewui ain chili makhaleila, Varivarāwui ain chi sākahai kazangkhavai sāda lei. Varivarāli yangshida lei. Nungngarda lei. Ngararshokda lei. Yangkashi, Satan chi rao sāda ithum okthuichingda leiya. Bible li ani hāngda lei. Hi nathum theihaira. Hi nathum shāhaira. Chiwuivang ara nathumli ngashun. Mathānmihai khavai. Nathumwui wuklung shitkasangwui vang ningtingda lei. Wuklung ngararda lei, kaphā kasāwui vang wuklung ngararda lei chi. Katei mayui khavai. Ning sākhaning kaji chi mashimān khavai. Ning mashar kaji kho. Ning mamashar akha, ithum tākam kho. Ithum ongmira. Mili bichar sāunglaga kharingbing. Mi kateili bichar sākhangaibing. Athumwui mirinliva. Mirin khangachei kaho chi marālākmara jite. Khangachei kaho chi masamphangrar jite. Athumwui amayung chi, chili chi. Chiwuivang eina thingrong chi. Katei pamli amayung chi mashivā. Apam akhali thāda lei, pamshong haoda, tarina mathak machingkhuira thuda, thingrong china. Ngahuilaga, thāda kaolaga, pārahai thingrong mai. Mikumo Vareshi mirinla. Ngarai kaja amayung chila leishonra jiakha, khangachei, ngachei kakhui mirin chi marichingmara jiakha, masāpai kho. Chiwuivang eina Bible na hāngda khaleiva, Jishu Khrista, Varivarā hi, nawui iwui huikhamei lāka. Nana okathui hili, ina okathui hili darkar sāda lei chi. Darkar sāthui kaji chi. Kala mirinli darkar sāchingki kaji chi. Khangatei maningmana. Nali ili huikhamei Jishu Khrista china. Jishu Khristana mathingrik eina, tharzārik eina hāngkahai chi khikhala jiakha, Avāvawui ningkachāng chi masā, Avāvawui kaphaning chiwui lungli okthuida ringda khalei, okthuida khalei. Kazing wungram chi mazangmara chi. Kazing wungram chi ithum masāmara chi ko. Chieina Jishu Khristana, Ishāvā, iwui kaphaning sākhavai maningmana. Ishāvā nawui kaphaning sākhavai. I Varivarāwui naona kaji ithumbing katonga hina, nawui iwui kaphaning sākhavai maningmana. Kha ithumwui Avāva Varivarā, ithumli huikhamei Jishu Khristawui kaphaning chi sākhavai. Matthew 7wui 21 chi khayang tharan, ili Proho, Proho da khangakao mi kachiva kazing wungramli zangki kachi maningmana. Kha kazingramli khaleiya iwui Avāwui kaphaning kasā a china zang. China, okathuili ya, Proho, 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 seihā sāpamda khalei ithum katonga hi kazing wungram chi zangki kachi maningmana. Kha okathuili ya, Proho, Proho da seihā sālaga ringda khalei, chiwui ngachaili Varivarāwui Prohowui kaphaning kasābing china zangra jiko. Leikashibing, mikumo ithum akha eina akha bichar sālaga kharing hi, hi Varivarāwui ningkachāng maningmana. Hi Varivarāwui sāngasakkhangai maningmana. Chiwuivang eina, chikathā makaphā chi ithum chithatkhavai sāphalungra. Ithum mashungkhuikhavai sāphalungra. Nawui shitkasang mibing eina ngateisāpai. Nawui mirinli, nawui mirin chi aman value leilāk eina kateibingli nana sakkhamei thāda machukda leisālapai. Kaphā kayākha sāda leisālapai. Tui kayākha matuida leisālapai. Kha mikumo ithumwui lungli makaphā china nali ili ngashei ngasakda khalei, nawui iwui lungli shuisangda leipa chi, Jishu Khristali ngachei ngasakkhavai ithum pokphalungra. Jishu Khristawui standard chili ithum kashungphalungra. Awui sākhangasak chi, awui thikashura chi. Chiwuivang eina leishiya tamnaobing, ithum mili critic sāda, pamngarokla, mashap pamngarokla, bichar sāpamngarokla kharing mirin pa chi tamhaosa. Chiwui mahut paniva, na iwui mirin hi, model life. Ngayokhui kapai mirin pa china i ngasāsa. Example mirin ringsa pa china i ngasāsa cho. Chieina nana ringda leilakha Varena nali ili shichinda okthui ngasakda khalei lungli, atam kashikha ringda khalei hili. Na thikahai tharan, i thikahai tharan, mibingna ili kathāda phaningung ngasakngai do, kaji hi na machukla. Oh, pingma chi, apam chilila pastor sāi, chilila pastor sāi, oh, manglāwui lemmet, manglāwui pangshap, chila chila sāi dei da hāngda, kha awuili Varewui khamashung khangarong chi maleithuda. Pongli haoda, maphāthuda. Otsak mazanglākmada da hānglaga, tanghaoki kaji mapāni. Mibingna iwui khayākakā, iwui thangkhamei, iwui kathem chipa chili masot kajipa maningla, i maleisālala, i makhalei tharanla, ina ringkahai mirin chila athumli impact sālaga, inspire sālaga, kasak khami mirin chi ringching khavai, ya, achā kachāng, a leisāmi kachāng, ma a mashāmana, ma a mathemmana, kha mirin leishi. Mili ngachon khangai, sheba sākhangai, kaphā sākhangai mirin mang, wuklung mang lākching ko. Aja athum leisāmi kachāng, hithāda rāshokda dei, ya, leishi kazang khavai kaji hi hāngngasak khavai kajipa na kaji mai kaji. Iwui mirin pa, Varewui mangāli ina mashungda okthuihaira kaji hi, Varena ili hāngkahai mang maningla, okathui mikumonala, ringlumda khalei mikumo bingnala, Varewui mangāli aja kaphā rālāk kachang ko. Awui mirinli ithumli apong kachungkhana tammi. Vareshi kasā kaji hiva, awui ithum theikhuilāk ko. Vareshi kasā lungli makaphā kashili ngasunglaga, yuikakhui, ngararkakhui, manglāli pheirā shongza khangakuili rarkasang kaji hi, awuina tamkhui ko. Awuina theikhui ko kaji mirin chi hāngkhavai ithum sāsa. Chiwui vang nei, ili hāngda khalei nawui miktāli, thingumli kazangda khalei chi, na matheila, kathāda nawui khongnai nawui nachinali, nawui khangkhao zangda leila hāngpai. Chiwui vang, nana mamashungranglaga, rimeikapta nawui khamakhao zangda khalei chi khuishok leihaolu. Chieina nana mi akhawui khamakhao zangda khalei chi mathāmeida theipaira. Mathāmeikharda nana sāmathāmeipaira jina. Aja ithumwui khamakhao matheirarkhui vang, ateibing chili ithum masāmathāmeirarmana. Mathāmeira jiko. Chiwui vang Jishuna hāngda khalei hi, mili bichar masālu, bichar masālu kasā. Kha ithum kachangkhat wuklung yangsang kachangkhat bichar sā. Ithumwui shimkhur reilaga, mirin ngachee reilaga, Varewui ningkachāng athishurda ithum okthuida, awui kaphaning chi sāda ithum okthuisa. Saikorali Varena somi.